Iti syudad Tilawag. Mauna yan, ipunta tayo. Adat ti festival na to. Ipon nga manarima mo ti piskil. At ti man ti report, mga idol. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Mr. Juanito Kitog Jr. mga lapked barangay Tanod iti barangay Gabosor iti syudad Tilawag nga agraira man iti fish kill iti nasa o alugar. Imbata di Mr. Kitog nga adu daan nataman iti daytoy ken adu tinasayang a feeds ken dumapay a pagpadakkel ti ikan akas iti vitamina kunana a posible ati gapuna ket ti panaglaok ti danom tamnay ken danom apgad nga iso ti pakatayan digiti ikan. Pagilad di ko sir. Pagkalawas na tangal dawi nga kapatid di pupok ni. Dito pinaggatab namin ti danom ay agapgad namin Dito tanto nga guys ti sa babo tayo may narabot ti danom na. So dito pa sa magpatay na dito sa pinakapusik na. Bukan basit di danom na. Nakapoy nyo kami ng oxygen dan. Dito kalan na. Mangnamnama isuna ken dagiti pada na ang mga alap iti Metro Gabo ang perwisyo at tulungan kumaisuda ti gobyerno gapot ta isulaing ti kangrunaan a pagsapulanda.